The word of the day is. Faze Faze N gosta di faze bolu. N gosta di faze bolu. Faze bu midjór. Faze bu midjór. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.